אונז האלט מיר דא דף מ ט עמוד ב' ביי די סימן. אביסל פאר די ברייטע שנירער שטייט היקש גזירה שווה קל וחומר סימן. יעצט וואס איז דער סימן? די סימן איז אזוי. נעכטן דף האט מען געזען אז ביי אז ס'איז דא אן idea פון דבר הלמד בהיקש אינו חוזר ומלמד בהיקש. דער וואס איז געווארן confused נעכטן ווינטש איך אים הצלחה רבה אויף די היינטיגע דף. און די מעשה אזוי. וואס איז די idea פון דבר הלמד בהיקש חוזר ומלמד בהיקש? און דאס איז key, okay? So לאמיר לאמיר עס אביסל, לאמיר גיין slowly. ס'מיינט אזוי, די וועג ווי אזוי מ'לערנט ארויס די דיני תורה איז, אז ס'דא י ג מידות שהתורה נדרשת בהם. So מ'דרש'נט די תורה, מ'לערנט ארויס, די תורה פארשטייט, די תורה קען נישט זאגן איבעראל אלע הלכות. So די תורה זאגט דא איין הלכה, איז אונז דארף מען נעמען די הלכה און מיט די tools פון די י ג מידות שהתורה נדרשת בהם, אונז עקספארטן און אימפארטן און אונז עפלייען די הלכה אויף אנדערע similar cases. ס'דא פארשידענע methods. איז די שאלה דא איז וואס גייט אקיופייען די גאנצע דף היינט, און אפילו א חלק פון די מארגענדיגע דף, איז אויב אונז האמיר, די תורה האט געזאגט א rule אין איין פלאץ, און אונז האמיר אים גענומען און אונז האמיר applied אויף א צווייטע פלאץ, אונז גיימיר רופן די צווייטע פלאץ B, קען יעצט B עפלייען עקספארטן דאס צו C. יעצט אזוי, C האט נישט קיין שום connection מיט A. ווען יא קען איך גלייך גיין צו A. ער האט נישט קיין connection מיט A, ער האט נאר א connection מיט B. So אויב איך האב עפעס, די תורה איז עפעס מגלה אין A, קען איך יעצט נעמען, יעצט, so וואס איז די שאלה? So דאס איז בעצם וואס די גמרא האט נעכטן established, אז דבר הלמד בהיקש, אינו חוזר ומלמד בהיקש. אויב די וועג ווי אזוי די הלכה איז אנגעקומען פון A צו B איז דורך א היקש, איז דעמאלטס דא איז קען B עס נישט עפלייען צו C דורך א היקש. אויב די method איז היקש עט עס נישט ארבעטן. So ס'איז נישט, א היקש איז נישט איינע פון די י"ג מידות, אבער היקש איז איינע פון די בעסטע וועגן צו לערנען די לימודים, ס'קען זיין אפילו בעסער ווי היקש גזירה שווה. א היקש מיינט ווען די תורה literally שרייבט צוויי זאכן אין איין פסוק. So לאמיר זאגן די תורה זאגט כחטאת כאשם, איז א חטאת און אשם איז דא א היקש, ווייל די תורה איז יעצט וואס איך קען טון איז, איך קען נעמען any law און any rule אין חטאת און זאגן אז פון דעם וואס די תורה האט געמאכט חטאת און אשם אין איין פסוק, און היקש האט אויך, okay איך וויל נישט יעצט אריין אין דיני היקש, okay fine. דאס איז יעצט וואס די גמרא גייט היינט טון איז, איז מען גייט דאס טרייען מיט היקש גזירה שווה קל וחומר. לאמיר דיך פרעגן אזא שאלה, דבר הלמד בהיקש איז חוזר המלמד בגזירה שווה? So אויב A האט ארויסגעלערנט צו B דורך א היקש, קען יעצט B עקספארטן צו C מיט א גזירה שווה. So איך ווייס מיט א היקש קען ער נישט. וואס איז מיט א גזירה שווה? וואס איז מיט א קל וחומר? און לאמיר פרעגן א אנדערע שאלה. וואס איז אויב A האט געגאנגען צו B מיט א קל וחומר? קען יעצט B גיין צו C מיט א היקש? איז דאס אז אינו חוזר ומלמד בהיקש איז נאר היקש צו היקש? אדער איז עס אפילו קל וחומר קען נישט זיין מלמד בהיקש. וואס איז דבר הלמד בקל וחומר? קען זיין חוזר ומלמד בקל וחומר? דאס איז די היינטיגע דף. און יעצט גיימיר אדורכגיין יעדע case, און מען גייט מישן די טאפ ווי לאנג די עולם שטייט. פון דעם הייבט מען אן די דף. לאמיר זען. דבר הלמד בהיקש. ווייסן נישט שוין האבן established אין די נעכטיגע בלאט, אינו חוזר ומלמד בהיקש, אי מדרבא אי מדרב הונא. עס איז געווען צוויי sources, איי אין די נעכטיגע שיעור, צוויי מקורות ווי אזוי מען האט געזען די תורה מגלה אז א דבר הלמד בהיקש אינו חוזר ומלמד בהיקש. יעצט, די שאלה איז אזוי, דבר הלמד בהיקש, מהו שילמד בגזירה שווה? תא שמע, רבי נתן בן אבטולמוס אומר, מנין לפריחה בבגדים שהיא טהורה. עס איז דא א נגע אויף א בגד. Okay. יעצט, וואס איז אויב די נגע האט געספרעד אויף די גאנצע בגד? איז עס טהור אדער נישט? איז אזוי, נאמר קרחת וגבחת זענען צוויי מיני נגעים בבגדים. ונאמר קרחת וגבחת באדם. אה, איז מה להלן פרח בכולו טהור, אף כאן פרח בכולו טהור. פיין. איז א גזירה שווה. ביי בגדים שטייט קרחת וגבחת, ביי אדם שטייט קרחת וגבחת, זוי ווי ביי אדם איז א נגע וואס שפרייט זיך אויס אין די גאנצע גוף פון א מענטש איז טהור, איז אזוי אויך א בגד וואס שפרייט זיך אויס אין די גאנצע בגד א נגע איז טהור. זאגט די גמרא hold on a second, והתם מנלן? וויאזוי ווייסט מען ביי א מענטש אז פרח בכולו איז טהור? דכתיב מראשו ועד רגליו, ווייל ס'שטייט אין די פסוק מראשו ועד רגליו, ואיתקש ראשו לרגל, מה להלן? כולו הפך לבן, פרח בכולו טהור, אף כאן כולו הפך לבן, פרח בכולו טהור. איז אזוי, דאס. אז א נגע, דאס אז א נגע איז וואס שפרייט זיך אויס אין די גאנצע גוף איז טהור, ווי שטייט עס? דאס שטייט ביי די גוף פון די מענטש. ניין, ניין ניין ניין, קוק אריין אין די פסוק. די פסוק שטייט אזוי. שטייט, ואם פרוח תפרח הצרעת בעור, וכיסה הצרעת את כל עור הנגע מראשו ועד רגליו, לכל מראה עיני הכהן, דעמאלטס איז עס טהור. okay. יעצט, ס'דא ביי א אדם צוויי מיני נגעים. איינס וואס איז אין די גוף פון די מענטש, okay? so לאמיר, אונז אונז גיימיר יעצט discuss ן פאר די נעקסטע האלבע מינוט דריי מיני נגעים. די נגעים פון די גוף פון א מענטש, די נגעים פון די האר פון א מענטש, און א בגד. okay? איז די תורה מגלה מראשו ועד רגלו, וואס דאס איז די גוף פון א מענטש, אז פרח כולו, פשה הנגע בכולו איז טהור. so א נגע אויף די גוף, אויף הויט, איז די הלכה איז מראשו ועד רגלו, anywhere אין די הויט פון א מענטש, אויף די גאנצע גוף איז טהור. יעצט איז דא א היקש מראשו עד רגלו. so וואס ראשו גייט מיינען, גייט מען אונז עס יעצט נוצן, גייט מיינען האר אויכעט. יא, אויף די האר פון א מענטש. so, איז דא א היקש וואס אונז גיימער ארויסלערנען מראשו ועד רגלו, וואס זאגט אז אפילו די האר פון א מענטש איז דומה צו די גוף פון א מענטש. ראשו עד רגלו. יא? יעצט, קרחת און גבחת רעדט פון די האר. איז יעצט ארבעט עס אזוי, זעסט א דבר הלמד בהיקש, ווייל איך האב ארויס, די מקור אז א נגע איז מתפשט אויף די גאנצע גוף פון די מענטש, שטייט ביי די גוף פון א מענטש. איך האב געלערנט פון א היקש ראשו עד רגלו, לאמיר זאגן בעסער פון רגלו ביז ראשו, האב איך געזאגט אז אפילו האר, so האר איז א דבר הלמד בהיקש, און האר קומט יעצט אינעם מלמד בגזירה שווה אז א נגע אויף א בגד איז איז טהור בכולו. זעסט א ברייתא וואס איז א דבר הלמד בהיקש חוזר ומלמד בגזירה שווה. זאגט די גמרא, you missed the point, אמר רבי יוחנן, בכל התורה כולה למדין למד מלמד, חוץ מן הקדשים שאין דנין למד מלמד. רבי יוחנן זאגט, you missed the boat. איך ווייס אז anything וואס איז נישט pertaining צו קדשים, איז דבר, איז לערנט מען דבר הלמד מלמד. אונזער שאלה דא איז ביי קדשים, ביי קדשים וואס דארט איז מען נישט למדין למד מלמד, וואס למשל, די הלכה פון אין למדין היקש מהיקש. וואס אונז האבן נעכטן געווען busy מיט די גאנצע דף, דאס איז unique צו קדשים. איבעראל אנדערש איז מען למדין למד מלמד. so אונזער שאלה איז, דא ביי קדשים וואס איז אין למדין למד מלמד, וואס אין למדין היקש מהיקש, איז מען יא למדין גזירה שווה מהיקש אדער נישט? זאגט ער איך וועל דיך מוכיח זיין, ווייל דאם כן, ווייל אויב מען קען לערנען א למד מלמד, אויב מען קען לערנען דבר הלמד בגזירה שווה, דבר הלמד בהיקש חוזר מלמד בגזירה שווה, ביי קדשים, לא יאמר צפונה באשם, זאל נישט שטיין צפון באשם, דאס איז געווען די נושא פון נעכטיגע דף, ותיתי בגזירה שווה די קודש קדשים מחטאות. זאגט ער מורא'דיג, רבי יוחנן ברענגט יעצט א ראיה אז א דבר הלמד בהיקש אינו חוזר מלמד בגזירה שווה, פארוואס? א מינוט נאר, איך פרעג מיך נישט פון נגע, ווייל נגע איז נישט קדשים. פיין, so עפעס איז נישט קדשים, concern ט אונז נישט. און פארקערט, איך גיי דיך ברענגען א ראיה פון קדשים, אז א דבר הלמד בהיקש אינו חוזר ומלמד בגזירה שווה. פארוואס? ווייל נעכטן האבן אונז געזען, די דף איז געווען מורא'דיג occupied, ווי אזוי ווייסט מען א אשם דארף מען שעכטן אין צפון? זאגט רבי יוחנן, forget about די גאנצע מעשה, מעק אויס די פסוק וואס אונז האבן נעכטן געברענגט. איך האב א וועג ווי אזוי. איך האב א היקש מיט א גזירה שווה. ווייל איך האב א גזירה שווה, איך האב אזוי, איך האב א היקש פון עולה, וואס דארט שטייט די תורה צפון, צו חטאת. יא, במקום אשר ישחט העולה ישחט החטאת. פיין, דאס איז, איז חטאת א דבר הלמד בהיקש. יעצט איך האב א גזירה שווה, קדשי קדשים, קדשי קדשים, פון אשם צו חטאת. איז אויב דבר הלמד בהיקש, איז חוזר ומלמד בגזירה שווה, איז וואס דארף איך די פסוק ביי צפון ביי אשם? זאל זיין, ס'איז דא א דבר הלמד בהיקש חטאת, יא ס'דא עולה וואס איז A, חטאת איז דבר הלמד בהיקש איז B, און יעצט קען איך ארויסלערנען פון חטאת צו אשם דורך א גזירה שווה קודש קדשים. און מיט דעם אז איך דארף א עקסטערע פסוק ביי אשם שטייט דא אז דבר הלמד בהיקש אינו חוזר ומלמד בגזירה שווה. דאם כן לא יאמר צפונה באשם ותיתי בגזירה שווה דקודש קדשים מחטאות, לאו למימרא דבר הלמד בהיקש אינו חוזר ומלמד בגזירה שווה. גמרא ניין, משום דאיכא למיפרך, זאגט ניין, איך קען אפפרעגן די גזירה שווה, מה לחטאת שכן מכפרת לחייבי כריתות, דווקא. א חטאת, דו ווייסט פארוואס דארף צפון, ווייל ער מכפר אויף חייבי כריתות, א אשם איז ער נישט מכפר אויף חייבי כריתות, אפשר דארף נישט קיין צפון. זאגט די גמרא שטייט קדשי קדשים יתירה כתיבא. ס'דא א הלכה אז א אז א גזירה שווה מופנה משני צדדים, דאס מיינט א גזירה שווה איז איבעריג אויף אלע זייטן, א פסוק וואס האסט absolutely גארנישט צו טון מיט, קענסט נישט אפפרעגן די גזירה שווה. אפילו דו האסט הונדערט זאכן קענסטו נישט אפפרעגן. איז זאגט די גמרא, ס'שטייט נאכאמאל קדשי קדשים, היות ס'שטייט נאכאמאל קדשי קדשים און יענע מאל איז ער completely completely איבעריג, איז אויב אזוי קענסטו מיך נישט אפפרעגן, קענסט האבן הונדערט פירכות, ס'איז checkmate. איך האב, איז רבי יוחנן basically זאגט אזוי, איך האב proof אז פון דעם אז נעכטן האבן אונז געזוכט א מקור אז אשם דארף צפון, אין די פסוק, ס'איז דא צוויי פסוקים האבן אונז געטראפן וואס די תורה זאגט אז אשם דארף צפון, און ס'איז completely איבעריג. פארוואס? ווייל ווייל חטאת איז א דבר הלמד בהיקש, איז דא א גזירה שווה וואס איז מופנה משני צדדים פון חטאת קיין אשם, איז אויב אזוי פון דעם אז איך דארף א פסוק שטייט דא אז וואס אז דבר הלמד בהיקש אינו חוזר ומלמד בגזירה שווה. דאס איז געווען, so אונז האמיר אזוי, דבר הלמד בהיקש אינו חוזר ומלמד בהיקש, דבר הלמד בהיקש אינו חוזר ומלמד בגזירה שווה. דאס זענען די צוויי זאכן וואס אונז ווייסן מיר שוין. פיין, גיימיר צו די נעקסטע זאך. דבר הלמד בהיקש, חוזר ומלמד בקל וחומר. זאגט די גמרא יא, מיט די תנא דבי רבי ישמעאל. דאס איז א גמרא וואס מען האט געלערנט ביי קדשים, די נושא איז נאר ביי קדשים. זאגט די גמרא אז דבר הלמד בהיקש איז יא חוזר ומלמד בגזירה שווה. דאס איז א גאנצע שמועס וואס מען האט געזען א וואך צוריק, פון פר כהן משיח צו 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 די שעיר עבודת כוכבים, צו כהן צו יום כיפור, קיצור א three way אויך דארט איז געווען א וואס דארט basically איז געווען די ס'איז געווען די פר כהן משיח האט א היקש צו צו פר אינעם דבר איז געווען צו שעיר עבודה זרה, און פון דארט איז געווען איז געווען א קל וחומר צו יום כיפור, איז די גמרא יא אז דבר הלמד בהיקש איז יא חוזר ומלמד בקל וחומר. okay. Beautiful. דאס איז די פערדע category. דבר הלמד בהיקש. מהו שילמד בבנין אב. וואס מיינט א בנין אב? בנין אב מיינט אז אויב די תורה מגלה עפעס אין איין פלאץ, קען איך עס יעצט export ן צו ווי איך וויל. דאס איז א בנין אב. דאס קען מען זייער גרינג אפפרעגן. און בדרך כלל וואס די גמרא טוט, ווען די גמרא פרעגט אפ א בנין אב, פרובירט די גמרא צו מאכן א בנין אב משני כתובים. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער AKA א צד השווה. יא? So א בנין אב. So יעצט אויב איך ווייס די תורה האט מגלה געווען א ענין אין A, און איך האב עס ארויסגענומען מיט א היקש צו B, לאמיר זאגן צפון. צפון שטייט ביי עולה, ס'איז דא א היקש פון עולה קיין חטאת. קען איך יעצט מאכן א בנין אב פון חטאת אויף זאכן וואס זענען ענדליך צו חטאת, וואס זענען נישט ענדליך צו עולה? יא דאס איז די שאלה דא. פרעגט דאס פרעגט די גמרא. דבר הלמד בהיקש, מהו שילמד בבנין אב, אמר רבי ירמי', לא לכתוב צפונה ואשם, ותיתי בנין אב מחטאת. למאי הלכתא כתביה? לאו למימרא דבר הלמד בהיקש אינו חוזר ומלמד בבנין אב. זאגט די גמרא, פון דעם אז איך דארף א פסוק ביי אשם פאר צפון, איז מוכרח אז דבר הלמד בהיקש אינו חוזר ומלמד בבנין אב. ווייל אויב יא, איז פארוואס דארף איך א פסוק ביי אשם? ער פרובירט בעצם די זעלבע הוכחה וואס רבי יוחנן האט פרובירט א מינוט צוריק. איז נאר דאס איז סאך גרינגער אפצופרעגן, ווי מ'וועט שוין זען אין א מינוט. איז אזוי, דבר הלמד בהיקש איז עולה שטייט צפון. חטאת איז דבר הלמד בהיקש. יעצט בעצם קען איך לערנען אשם א בנין אב פון חטאת. נו, און פון דעם אז נישט, זעסטו אז דבר הלמד בהיקש אינו חוזר ומלמד בבנין אב. זאגט די גמרא לטעמיך תיתי בנין אב מעולה. זאגט די גמרא, you know what, לויט דיך אז מען קען ארויסלערנען א בנין אב, איז דעמאלטס פרעג איך דיך הלכה למעשה, ס'שטייט אין די תורה א עולה דארף צפון, איז וואס דארפסטו א פסוק ביי אשם? מאך א בנין אב פון עולה. נאר ווייל א בנין אב, unlike א גזירה שווה, א בנין אב קען מען אייביג זייער גרינג אפפרעגן. Again, לאמיר פשוט מסביר זיין פארוואס. א גזירה שווה מיינט אז די תורה האט געשריבן א specific code ווארט דא, און א specific ווארט דארט, אויב, בפרט אויב מיר האבן געזען א מינוט צוריק ס'איז מופנה משני צדדים, מיינט אז קיין איינער פון זיי האבן נישט קיין אנדערע function, איך קען נישט blame ען די ווארט אויף עפעס אנדערש, דא די צוויי איבעריגע ווערטער, איז די תורה האט גע link ט די צוויי פרשות, דו קענסט אים אפפרעגן, דו קענסט זאגן עס איז נישט דומה, איך care נישט, די תורה האט געשריבן די ווערטער דווקא ווייל ער האט געוואלט דו זאלסט עס לערנען, so דאס קענסטו נישט אפפרעגן, א היקש איז ענדליך, א היקש קען מען אויך נישט אפפרעגן, די פסוק האט גע link ט צוויי ווערטער איינס צום צווייטן קענסט נישט אפפרעגן. בנין אב איז נישטא קיין שום relationship אין די טעקסט. בנין אב ארבעט אזוי, די תורה מגלה א ענין דארט, דאס איז similar enough, so מסתם קען איך apply ען דאס A to B. איז די רגע דו קענסט עס אפפרעגן האסטו עס אפגעפרעגט. איז זאגט די גמרא אזוי, וואס זאגט די גמרא איך האב א ראיה אז דבר הלמד בהיקש אינו חוזר ומלמד בבנין אב, פארוואס? ווייל אויב יא פארוואס לערן איך נישט ארויס אשם פון א בנין אב פון חטאת? זאגט די גמרא נו, זייער גוט, לאמיר לייגן די קשיא אין די זייט. היינט אז דו זאגסט דבר הלמד בהיקש, פארוואס לערנסטו נישט ארויס א אשם פון א עולה? א עולה איז ground zero, א עולה שטייט אין די תורה עס דארף זיין צפון. איז דו גייסט קלעטערן פסוקים ווי אזוי דו ווייסט אז א אשם האט צפון, לערן עס ארויס בנין אב פון עולה, אה, נאר ווייל מען קען עס אפפרעגן. פיין. מען קען עס, איז פונקט ווי מען קען עס אפפרעגן ביי עולה, קען מען עס אפפרעגן ביי חטאת. איז נישט קיין ראיה אז מען קען עס נישט טון, דו האסט פשוט נישט געטראפן קיין גוטע בנין אב עס צו קענען טון. זאגט די גמרא אזוי, ולטעמיך תיתי בנין אב מעולה. מאי טעמא לא יתא? נאר משום דאיכא למיפרך. למשל פארוואס אז די מה לעולה פארוואס דארף עולה צפון נישט קיין כליל? ווייל מען פארברענגט עס אויף די מען פארברענט עס אויף די מזבח. זאגט די גמרא, אויב איז א חטאת נמי איכא למיפרך מה לחטאת שכן מחברת אחר וכריתות. איז פונקט אזוי ווי דו קענסט אפפרעגן פארוואס די פארוואס לערנסטו נישט ארויס די אשם פון א עולה ווייל א עולה פארברענט מען אלץ אויף די מזבח וועגן דעם קען זיין אז עס סענסיטיוו דארף נאר זיין צפון אזוי אויך קען איך אפפרעגן א חטאת אז די סיבה פארוואס מען קען נישט ארויסלערנען אן אשם פון א חטאת איז ווייל חטאת איז מכפר אויף גרויסע גראבע עבירות ווי חילול שבת, נידה, און עבודה זרה, און מה שאין כן אשם איז א קלענערע זאך ממילא דארף נישט קיין צפון. סאו די גמרא גייט יעצט נעמען א קליינע פיצי detour. זאגט די גמרא okay, חדא מחדא לא אתיא. איך פארשטיי פארוואס די תורה מוז שרייבן סיי חטאת און סיי עולה און סיי אשם, אלע דריי. אבער, תיתי חדא מתרתי, זאל מען מאכן א בנין אב משני כתובים, זאל מאכן א צד השווה. פארוואס דארף די תורה זאגן אלע דריי פלעצער, פארגעס פון דבר הלמד בהיקש וחוזר מן הלמד בהיקש. אונז זעמיר יעצט א detour. די תורה זאגט די פרשה פון צפון, די ענין פון צפון ביי דריי קרבנות, עולה, חטאת, אשם. פארוואס דארף די תורה זאגן ביי אלע דריי? so יעדער איינס איז unique. so איך פארשטיי פארוואס יעדער איינס קען נישט ארויסלערנען פון די אנדערע. אבער זאל, אפשר קען מען מאכן א בנין אב פון צוויי. so לאמיר זען. תיתי חדא מתרתי. זאג מיר מהאי תיתי, פון וועלכע? לא נכתוב רחמנא עולה, זאל נישט שטיין עולה, און מיט און זאל נאר שטיין חטאת און אשם, און אונז גיימיר ארויסלערנען עולה וחטאת און אשם. זאג מיר ניין דאס קען מען נישט, פארוואס מה להן שכן מכפרין? א חטאת און אשם זענען ביידע מכפר אויף עבירות, אפשר וועגן דעם דארפן זיי האבן צפון, א עולה איז נישט מכפר אויף עבירות וועגן דעם דארף נישט קיין צפון. okay. איז לא נכתוב רחמנא בחטאת. ותיתי זאל מען ארויסלערנען חטאת פון עולה מיט אשם, ותיתי מהנך, זאג מיר ניין, מה להן שכן זכרים. א עולה און א אשם זענען ביידע זכרים, איז אפשר אזוי ווי עס דארף א דין זכר, דארף עס אויך א דין צפון. זאגט מיר okay, איז לא נכתוב באשם ותיתי מהנך, זאל מען ארויסלערנען א אשם פון עולה און חטאת. זאגט מיר ניין, מה להנך שישנו בציבור כביחיד. ס'דא עולת הציבור, לאמיר זאגן א תמיד איז א עולת ציבור, איז דא א חטאת הציבור, אזוי ווי יום כיפור, א אשם ציבור איז נישט דא און ממילא איז נישט דא קיין חטאת. על כל פנים, גיימיר צוריק צו אונזער סוגיא, ווייל דער עולם האט אזוי enjoyed אונזער סוגיא, איז לאמיר צוריק גיין א מינוט. איז אונז האמיר געזען, לאמיר מאכן א פיצי recap, דבר הלמד בהיקש. איז דא פיר זאכן, היקש, גזירה שווה, קל וחומר און בנין אב. so די זאך איז אזוי, דבר הלמד בהיקש, אינו חוזר ללמד בהיקש. דאס איז געווען די נעכטנדיגע דף. דבר הלמד בהיקש, אינו חוזר ללמד בגזירה שווה, דאס איז רבי יוחנן ברענגט א ראיה, ווייל ער האט א perfect גזירה שווה, וואס איז מופנה משני צדדים קדשי קדשים קדשי קדשים, און פון דעם אז איך זע איך דארף א עקסטערע פסוק ביי אשם, און מען פארלאזט זיך נישט אויף די היקש פון אשם חטאת היקש עולה, זע איך אז דבר הלמד בהיקש אינו חוזר ללמד בגזירה שווה. דבר הלמד בהיקש איז יא מלמד בקל וחומר, אזוי ווי א סוגיא וואס מ'האט געזען א וואך צוריק, און דבר הלמד בהיקש, איך ווייס נישט צו ס'איז חוזר מלמד בנין אב, איך האב נישט קיין ראיה either way. okay? so דאס גייט בלייבן א question mark. okay. גיימיר צו די צווייטע זאך אויף די ליסט. דבר הלמד בגזירה שווה. okay, so ביז יעצט האבן מיר גערעדט אויב פון A to B איז אנגעקומען דורך א היקש. און די שאלה איז געווען צו פון B to C, וואס איז מיט א היקש, גזירה שווה, פיין, יעצט גיימיר גיין אויב פון A to B איז א גזירה שווה, דאס גיימיר נישט טוישן יעצט. so פון A to B האט מען ארויסגענומען א גזירה שווה, אויב וואס איז די הלכה, קען מען יעצט גיין פון B to C מיט א היקש, גזירה שווה, קל וחומר בנין אב, דאס דאס אונז גיימיר יעצט טון. דבר הלמד בגזירה שווה מהו שילמד בהיקש. okay, אמר רב פפא, זאת תורת זבח השלמים, אם על תודה. so מ'זעהט דא. so דא שטייט לכאורה דאס איז א היקש. okay. למדני לתודה שבא מן המעשר. okay. פיין. איז וואס מיינט מעשר שני? דא איז מען באקאנט מיט מעשר שני פארשטייט זיך. מעשר שני מיינט אז איך האב פירות און איך דארף שלעפן קיין ירושלים, איך וויל עס נישט שלעפן, איך לייז עס אויס אויף געלט, איך גיי קיין ירושלים און איך דארף קויפן מיט די געלט עסן. so איך דארף קויפן עסן מיט די געלט. יעצט, עסן מיינט פירות, ירקות, אלע מיני זאכן, און אויך קרבנות וואס איך מעג עסן. למשל א שלמים, א שלמים איז איך קען נעמען מעשר געלט, מעשר שני געלט, און מער ברענגען מיט דעם א שלמים, ווייל שלמים איז עפעס וואס איך עס. so נישט נאר א שלמים קענסטו ברענגען, איז דא א היקש מיט פון שלמים און תודה, אז דו קענסט ברענגען א קרבן תודה אויכעט. פון מעשר געלט. פיין. יעצט. למדנו לתודה שבא מן המעשר. מדאשכחן שלמים דאס איז מן המעשר. פיין, איז דא, שטייט זבח השלמים אם על תודה, so אונז גיימיר establish ן אז דאס איז א B מיט א C יעצט, ווייל B איז שלמים, so שלמים קען מען קויפן מיט מעשר. איז אויב שלמים קען מען קויפן מיט מעשר, איז שלמים זאגט דאך אז תודה קען מען אויך קויפן מיט מעשר, זאגט די גמרא איין מינוט, אבער שלמים גופיה מנלן, ווי ווער האט דיך געזאגט אז שלמים קען מען קויפן מיט מעשר? ווייל ס'דא א גזירה שווה כתיב שם שם. אה, איז איז מעשר איז איז שלמים א דבר הלומד עם גזירה שווה. פארוואס? ווייל שטייט שם שם, און שם שם זאגט פון מעשר שני, יא, מעשר שני שטייט שם, שלמים שטייט שם, איז שם שם, איז שלמים איז א B, איז שלמים, יעצט איז חוזר המלמד בהיקש פאר תודה, אז מען קען ברענגען א תודה איז דבר הלומד בגזירה שווה, חוזר המלמד בהיקש. זאגט די גמרא, אמר ליה מזוטרא בריה דרב מרי לרבינא, מה זה דגן חולין בעלמא? וואס דרייסטו א קאפ? אונז האמיר דאך געזען די גאנצע זאך, די סוגיא האט זיך אנגעהויבן אז די גאנצע שאלה איז נאר ביי קדשים. ביי חולין ווייסן אונז אז דבר הלמד בהיקש חוזר המלמד בהיקש. היות די source material דא איז שם, די ערשטע שם, די ערשטע שם רעדט פון מעשר שני, מעשר שני איז חולין. איז אויב אזוי, פיין, איך ווייס אז חולין איז דבר הלמד בהיקש חוזר המלמד בהיקש, whatever, דבר הלמד חוזר המלמד. איז דאס איז נישט געווען אונזער שאלה, היות דא אונז רעדן מיר פון קדשים. אמר ליה, אמר אמרה, למד קודש און מלמד קודש, איך פארשטיי נישט. אלעס דארף זיין קודש? ער זאגט אים צוריק אז ביסט גערעכט אז מעשר שני איז חולין, אבער אלעס אנדערש דא איז קודש, און ממילא אונז זעמיר דא אין די סוגיא פון קדשים, און אפילו אויב ביי חולין דבר הלמד איז מלמד, אבער ביי קדשים נישט, און היות דא צוויי פון די דריי parties איז קדשים, און מיט דעם אלעם איז היות שלמים, שלמים איז די monkey אין די middle, שלמים איז די דבר הלמד און מלמד, און ממילא די נושא איז אויף שלמים, די נושא איז נישט וואס מיינט די source material, די נושא איז נישט A, אויב B וואס דאס איז קודש, וואס דאס איז שלמים, איז דבר הלמד בגזירה שווה, איז דבר הלמד בגזירה שווה, מיט דעם אז ער איז חוזר המלמד בהיקש, זעסטו אז אפילו ביי קדשים וואס איז שלמים per se, איז היות ער איז דבר הלמד בגזירה שווה חוזר המלמד בהיקש, איז האבן אונז גע solve ט די ערשטע שאלה אין די גזירה שווה סוגיא, און דאס איז דבר הלמד בגזירה שווה איז יא חוזר המלמד בהיקש, אזוי ווי מען זעט פון שם שם, תודה מעשר, תודה שלמים, okay. דבר הלמד בגזירה שווה מה יש ללמד בגזירה שווה. okay? so אויב A האט export ט צו B מיט א גזירה שווה, קען יעצט B export ן צו C מיט זיין אייגענע גזירה שווה. דאס איז אונזער שאלה. אמר רמי בר חמא תניא, סולת. גערעכט, ס'איז צוויי אנדערע גזירה שוות. דאס איז א דבר הלמד חוזר המלמד. ניין ניין ניין. B צו C איז א אייגענע גזירה שווה צו הלכה וואס שטייט נישט ביי B. ס'שטייט נאר ביי A. אבער עס איז אנגעקומען צו B דורך א גזירה שווה, און יעצט וויל עס B export ן צו C מיט זיין אייגענע גזירה שווה. יא, דאס איז בעצם די גאנצע שאלה פון דבר הלמד חוזר המלמד. זאגט די גמרא לאמיר זעהן, אמר רמי בר חמא, תניא, סולת מרובחת, so ס'איז דא דריי ערליי מנחות וואס שטייט אין די פסוק. סולת מרובחת, קוק אריין אין א', ווי איז א' דא? זאת תורת זבח השלמים אשר יקריב לה', אם הקריב, אם על התודה יקריבנו, והקריב על זבח התודה, so מ'גייט דא רעדן פון דריי מיני חלות ביי א קרבן תודה, קרבן תודה קומט מיט פערציג חלות, יא, so אונז גיימיר רעדן דא פון דריי, עס שטייט אזוי, והקריב אזוי, חלות מצות בלולות בשמן, ס'איז דא איינס וואס הייסט חלות מצות, די צווייטע הייסט רקיקי מצות משוחין בשמן, so ער איז רקיקי מצות, און די דריטע הייסט סולת מרובחת חלות בלולות בשמן. יעצט, סולת רעדט פון די quality פון די מעהל, סולת איז top quality מעהל, די וואכעדיגע פרשה, יא, מאי, שלושים, יא, סולת, נישט ווי זיגערס, יא, דווקא, אברהם אבינו האט געוואלט דווקא ס'זאל זיין סולת, סולת איז top quality, יעצט, סולת, אויב קוקסט אריין אין די פסוק, זאגט די תורה נאר, ביי וועלכע? ביי רובחת, מרובחת, נאר ביי מרובחת, ביי רביכה, okay. סולת מרובחת למדנו לרביכה שבאה סולת, פיין. חלות מנין, וויאזוי ווייסט מען אז חלות איז די ערשטע זאך אויף די ליסט? וויאזוי ווייסטו ער דארף אויכעט זיין סולת? תלמוד לומר חלות חלות. שטייט חלות ביי שטייט חלות ביי די ערשטע, שטייט חלות ביי מרובחת, איז גזירה שווה, אזוי ווי יענץ דארף סולת דארף יענץ סולת. קומט אויס אז אז חלות יא איז א דבר הלמד בגזירה שווה. okay. יעצט, כ'האב פארלוירן די פלאץ. רקיקין מנין, די מצקעלעך, די דינע, וויאזוי ווייסטו אז ער דארף אויך זיין סולת? תלמוד לומר מצות מצות. ווייל ס'שטייט מצות ביי חלות, ביי A, נישט ביי A, A פשוט ווייל ס'איז די ערשטע אין די פסוק. יא, ס'שטייט חלות ביי B, און ס'שטייט חלות ביי C, און ממילא האבן מיר יעצט געמאכט א גזירה שווה. נישט חלות חלות, מצות מצות. יא, מצות מצות. so ס'איז דא חלות חלות פון A to B, און מצות מצות פון B to C. אבער למעשה ביי B שטייט נישט סולת, סולת שטייט נאר ביי A. ווייל דו focus ט אויף די לשון הפסוק, איך רעד אויף די סדר פון די לימודים. נו, זעסט אז דבר למד בגזירה שווה, חוזר מלמד בגזירה שווה. זאגט גמרא ניין, אמר ליה רבינא ממאי דמצות מצות מחלות גמר, דילמא ממאפה תנור גמר. ס'איז דא א גאנץ אנדערע חלה וואס הייסט מאפה תנור, וואס דארט שטייט אויכעט מצות און דארט שטייט אויכעט סולת, און ממילא איז האסט נישט קיין שום ראיה ווייל ס'קען זיין אז ער רעדט פון זיין אייגענע source און ממילא ס'איז נישט נישט די מצות ס'איז אנדערע מצות. פיין האבן מיר ווייטער נישט קיין מקור. איז אלא אמר רבא תניא בקרבו ופרשו. okay. והוציא, מלמד שמוציאו שלם. אונז רעדן מיר דא פון וועלכע וועלכע קרבן רעדט מען דא פון? מען רעדט פון, דארף אריינקוקן דא אין די זייט, היי, ביי פר כהן משיח. א פר כהן משיח שטייט אז מען פארברענט עס מחוץ למחנה, בקרבו ובפרשו, מיט אלע מיט אלעס מיט אלע מעשות. okay. מיט אלע insides. מלמד שמוציאו שלם. אז מען נעמט ארויס די פר צו מחוץ למחנה, מען נעמט עס ארויס גאנץ, מען chop ט עס נישט אפ פאר מען נעמט עס ארויס אין די בית המקדש. יכול ישרפנו שלם, מען פארברענט עס מען פארברענט עס גאנץ, איז נאמר כאן ראשו וכרעיו, ונאמר להלן, ראשו וכרעיו ביי קרבן עולה שטייט ראשו וכרעיו, מה להלן, איז די וועג ווי אזוי מען ברענגט ראשו וכרעיו ביי קרבן עולה איז על ידי ניתוח, אף כאן על ידי ניתוח. פיין. איז איך לערן ארויס א גזירה שווה, פר כהן משיח, ראשו וכרעיו פון א קרבן עולה כהן משיח, פון א קרבן עולה, ראשו וכרעיו אז ס'איז על ידי ניתוח. זאגט די גמרא מה להלן בהפשט, ביי קרבן עולה דארף איז דא הפשט אף כאן נמי בהפשט, איז ביי פר כהן משיח איז דא הפשט. תלמוד לומר בקרבו ופרשו, שטייט בקרבו ופרשו, זאגט די גמרא מאי תלמודא, so וואס שטייט בקרבו ופרשו, אמר ליה אמר רב פפא, כשם שפרשו בקרבו, זוי ווי די פרש, זוי ווי די שמוץ איז אין די בהמה, אזוי ווי ס'איז אין די געדערים, כך בשרו בעורו, אזוי אויכעט איז בשרו בעורו, אז די בשר איז אין די עור און מ'מאכט נישט קיין הפשט. okay. לאמיר פארשטיין וואס אונז האבן יעצט געלערנט. אונז האבן יעצט געלערנט ווי אזוי מ'איז מקריב א פר כהן משיח. א פר כהן משיח איז מען מקריב, מ'נעמט עס ארויס פון בית המקדש גאנץ, מחוץ למחנה, דארט מאכט מען ניתוח, און מ'איז עס מקריב. אן הפשט. פארוואס נישט קיין הפשט? ווייל ס'שטייט, ס'שטייט, בשרו, ס'שטייט בקרבו ופרשו, און זוי ווי די פרש איז אין די קרב, איז אזוי אויך די בשר איז אין די עור. פיין. דאס איז די סוגיא פון פר כהן משיח. beautiful. so far so good. okay. איז by the way, ווי אזוי ווייסען אונז אז א פר כהן משיח איז דא ניתוח? איך לערן עס ארויס פון א גזירה שווה פון עולה. okay. so דאס איז איין גזירה שווה. איך לערן ארויס פר כהן משיח בקרבן עולה, אזוי ווי דארט איז דא ניתוח, אזוי דא אויך איז דא ניתוח. ותניא, רבי אומר, נאמר כאן עור ובשר ופרש. ונאמר להלן עור ובשר ופרש. so ס'שטייט ביי די פר פון יום כיפור, שטייט עור בשר ופרש. ביי די פר ושעיר של יום הכיפורים שטייט עור בשר ופרש, און די פר כהן משיח שטייט עור בשר ופרש. מה להלן על ידי ניתוח שלא בהפשט, אף כאן על ידי ניתוח שלא בהפשט. איז איך לערן ארויס א גזירה שווה יום כיפור פון פר כהן משיח, איך לערן ארויס א גזירה שווה פר כהן משיח פון קרבן עולה, איז beautiful, דבר הלמד בגזירה שווה, חוזר ומלמד בגזירה שווה. קרבן עולה איז די source, דארט שטייט ניתוח, איך האב ארויסגעלערנט עולה צו פר כהן משיח, איך האב יעצט ארויסגעלערנט פר כהן משיח צו פר יום כיפורים, איז דאס זעה איך אז דבר הלמד בגזירה שווה חוזר ומלמד בגזירה שווה. so, דבר הלמד בגזירה שווה איז יא חוזר ומלמד בהיקש, און דבר הלמד בגזירה שווה איז יא חוזר ומלמד בגזירה שווה. okay. דבר הלמד בגזירה שווה, מהו שילמד בקל וחומר? so, א דבר הלמד בגזירה שווה קען יעצט מלמד זיין בקל וחומר? זאגט די גמרא, יא. ווי אזוי ווייס איך? כ'גיי מאכן א קל וחומר. און דאס גייט די גמרא טון בעצם די נעקסטע גאנצע עמוד. ווען מ'האנדלט פון א קל וחומר, און מ'וויל וויסן וואס די מקור פון א קל וחומר איז, די גמרא'ס method איז מ'גייט מאכן א קל וחומר. ס'איז מורא'דיג. anyway, so דער דבר הלמד בגזירה שווה איז חוזר ומלמד בקל וחומר, זאגט די גמרא יא. כ'וויל מאכן א קל וחומר. מה היקש? שאינו מלמד בהיקש. וויאזוי ווייסט איינער מלמד בהיקש? אם מדרבא אם מדרבין. נאך אלץ איז ער מלמד בקל וחומר. א דבר הלמד בהיקש איז יא מלמד בקל וחומר. וויאזוי ווייסט מען מדתני רבי ישמעאל, אזוי ווי די גמרא האט געזאגט א מקור וואס מ'האט געזען א וואך צוריק. נו, גזירה שוה המלמדת בהיקש, מדרב פפא, אינו דין שתלמד בקל וחומר. אה, so אונז האמיר געזען אז דבר הלמד בגזירה שוה איז יא מלמד בהיקש. ווי אזוי האמיר אונז געזען פון די מקור פריער פון רב פפא פון תודה שלמים מעשר שני, איז אויב אזוי איז איז די קל וחומר ארבעט אזוי. מה דאך היקש שאינו חוזר מלמד בהיקש, איז מלמד בקל וחומר, גזירה שוה וואס איז יא מלמד בהיקש, אינו דין שחוזר מלמד בקל וחומר. זאגט די גמרא, הניחא למאן דאית ליה דרב פפא, למאן דלית ליה דרב פפא מאי איכא למימר. so למעשה אונז האבן נישט געזען איינער וואס לית ליה דרב פפא. אבער למעשה די גמרא זאגט אונז אז ס'דא איינער וואס גייט נישט מיט רב פפא. אה, יא, די גמרא, אונז האבן יא געזען. די גמרא האט געפרעגט, יא, אונז האבן יא געזען. ווייל די גמרא האט געזאגט אז למעשה די source material דארט איז מעשר שני וואס איז חולין, so ס'איז נישט א perfect example. so די גמרא האט געזאגט אז אויב רב פפא'ס example איז נישט גוט, אזוי אונז האבן אונז האבן געזען, ווייל ס'קען זיין, יא ס'איז א מחלוקת דארט רב הונא מיט רב מרי, איך געדענק נישט ווער ס'איז געווען, צו היות די source material דארט איז געווען מעשר שני, איז דאס איז נישט פונקטליך א ראיה אויף אונזער אויף קדשים. למעשה די גמרא האט אפגעפרעגט צום סוף. אבער עס איז א שטיקל מחלוקת. זאגט די גמרא, okay, למעשה אויב מען גייט ווי די גמרא איז געגאנגען לכאורה, אז דבר הלמד בהיקש איז טאקע יא, I'm sorry, דבר הלמד בגזירה שווה איז יא חוזר המלמד בהיקש, ביסטו גוט, ווייל דאמאלס האסטו א perfect קל וחומר. אבער אויב נישט מאי איכא למימר? אלא קל וחומר, איך האב א אנדערע קל וחומר. ומה היקש שאינו מלמד בהיקש? וויאזוי ווייסטו דאס? אי מדרב אי מדרב אין. נאך אלץ מלמד בקל וחומר תני רבי ישמעאל, so far פונקט ווי פריער. גזירה שווה המלמדת בגזירה שווה חברתה. מדרמי בר חמא אזוי ווי אונז האבן יעצט געזעהן, פאר יום הכיפורים, די גאנצע situation, איינער איז נישט למד בקל וחומר. אה, זייער גוט. so ס'ארבעט אזוי. היקש איז נישט חוזר המלמד בהיקש, meaning די מין במינו. right? די היקש איז נישט חוזר המלמד מיט די same, ער קען נישט, ער איז נישט שטארק גענוג צו קענען reproduce ן די same. so היקש איז נישט חוזר המלמד בהיקש. און נאך אלץ איז מלמד בקל וחומר, קל וחומר איז מורא'דיג שטארק. איז א גזירה שוה וואס איז יא חוזר המלמד בגזירה שוה, א גזירה שוה איז שטארק גענוג אז ער זאל יא מלמד זיין מיט זיין אייגענע גזירה שוה, איז קל וחומר אז א קל וחומר וועט ארבעטן. beautiful. so, דבר הלמד בגזירה שוה איז חוזר המלמד בקל וחומר. okay. פיין. דבר הלמד בגזירה שוה מהו שילמד בבנין אב, תיקו. okay. so ווי זעמיר יעצט? דבר הלמד, so אונז האמיר יעצט געזען דבר הלמד בגזירה שוה. so דבר הלמד בגזירה שוה איז יא חוזר המלמד בהיקש, אבער ס'איז נישט אזוי פשוט ווייל ס'איז דא א געוויסע ריעותא אויף דער רב פפא אזוי ווי מ'האט געזען, ווייל מעשר שני איז א שטיקל חולין. אבער למעשה עס האט אויסגעזען ווי די גמרא האט יא געוואלט אננעמען. okay, so דבר הלמד בגזירה שוה, יא חוזר המלמד בהיקש. דבר הלמד בגזירה שוה איז יא חוזר המלמד בגזירה שוה, אזוי ווי מ'האט געזען פאר יום הכיפורים, קערה מיט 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 פרקו המשיח. דבר הלמד בגזירה שוה, חוזר המלמד בקל וחומר מיט א קל וחומר, אונז האבן צוויי קל וחומר'ס, קענסט pick ן וועלכע, און צו איז חוזר המלמד בנין אב, איז תיקו. so דערווייל איז די צווייטע תיקו וואס קומט צו בנין אב. איך ווייס נישט דבר החוזר ללמד בהיקש מלמד בבנין אב, איך ווייס נישט דבר ללמד בגזירה שוה וחוזר מלמד בבנין אב. לאמיר גיין נאך אביסל. וואס? חלות? חלות האט מען אפגעפרעגט. ניין עס איז נישט ווייל מען האט געטראפן א אנדערע מקור. די פאר כהן משיח קומט פון יענע מקור. דבר הלמד בקל וחומר מהו שילמד בגזירה שוה. so אויב כ'האב ארויסגעלערנט פון A to B מיט א קל וחומר קען איך יעצט ארויסלערנען פון B to C מיט א גזירה שוה. פארוואס האט מען נישט געטרייט היקש קודם? אה מ'האט יא, כ'האב עס גע skip ט. דבר הלמד בקל וחומר מהו שילמד בהיקש. זאגט די גמרא קל וחומר. מה גזירה שוה שאינה למדה בהיקש. א קל א נאכאמאל again, א גזירה שוה וואס איז נישט למדה בהיקש. מדרבי יוחנן. אז א דבר הלמד בהיקש, אינו חוזר ומלמד בגזירה שוה, דאס האט מען געזען רבי יוחנן מיט דעם האבן אנגעהויבן די דף היינט, איז נאך אלץ מלמד בהיקש מדרב פפא. okay. מה דאך א גזירה שוה וואס איז נישט שטארק גענוג צו export ן פון B to C אויב פון A to B איז געווען א היקש. okay. איז איז יא שטארק גענוג. יא? איין מינוט. מה גזירה שוה שאינה למדה בהיקש מדרבי יוחנן. איז נאך אלץ מלמד בהיקש מדרב פפא. איז ער קען מלמד זיין בהיקש. יא, אויב איך האב ארויסגעלערנט די ערשטע פון א פון א גזירה שוה, קען די צווייטע זיין א היקש. איז קל וחומר הלומד מהיקש, מדתנא דבי רבי ישמעאל, אינו דין שילמד בהיקש. okay. so וואס ער זאגט איז אזוי. אויב פון A to B איז געווען א היקש, קען פון B to C נישט זיין קיין גזירה שווה. יא. Okay? Fine. אבער מיט דעם אלעם, נאך אלץ, אויב אויב פון A to B איז געווען א היקש, קען פון B to C יא זיין א קל וחומר. So קל וחומר איז בעסער פון א גזירה שווה in that way. So זיכער אויב פון A to B איז געווען א גזירה שווה א קל וחומר, איין מינוט. איין מינוט. דא רעדט מען גזירה שווה מאי שלמד, איין מינוט, I'm sorry. דא רעדט מען קל וחומר מאי שלמד בהיקש, קל וחומר מה גזירה שווה שאינו למד בהיקש, מדרבי יוחנן, מלמד בהיקש, מדרב פפא. אה, ניין, יעצט רעדן מיר נאר פון די גזירה שווה. I'm sorry, איך האב confused אביסל. איז אויב אויב די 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 איז basically אזוי, די הלכה איז די ערשטע זאך, אויב די ערשטע זאך איז א היקש קען די צווייטע זאך נישט זיין קיין גזירה שווה, אויב די ערשטע זאך איז א גזירה שווה קען די צווייטע יא זיין א היקש. Okay. Fine. איז אויב אזוי, א קל וחומר וואס קען אפילו זיין די ערשטע part, איז זיכער קען עס זיין די צווייטע part. איז איז קל וחומר הלמד מהיקש מיט די תנא דרבי ישמעאל, אינו דין שילמד בהיקש. Fine. זאגט די גמרא הניחא למאן דאית ליה דרב פפא, למאן דאית ליה דרב פפא מאי איכא למימר, תיקו. Fine. ווייסן אונז אז א דבר הלמד בקל וחומר איז יא חוזר המלמד בהיקש. פארוואס? ווייל אויב א דבר הלמד בגזירה שווה איז מלמד בהיקש, איז זיכער א דבר הלמד בקל וחומר מלמד בהיקש. Okay. דאס איז נאר אויב איז ליידער א פאפא. דבר הלמד בקל וחומר מאי שלמד בגזירה שווה. זיכער בקל וחומר. מה גזירה שווה שאינו למד בהיקש? מיט רבי יוחנן האבן מיר געזען א מינוט צוריק, דאס איז די זעלבע זאך ווי פריער. אז וואס? אז אויב פון A to B איז א היקש קען B to C נישט זיין קיין גזירה שווה. נאך אלץ, מלמד און גזירה שווה מדרמא בר חמא, אבער דו קענסט, א גזירה שווה נאך אלץ קען זיין, אפילו א גזירה שווה נישט שטארק גענוג צו חוזר זיין עפעס וואס איז לומד בהיקש, נאך אלץ איז עס שטארק גענוג צו לומד זיין עפעס וואס איז לומד בגזירה שווה, איז קל וחומר, הלומד בהיקש מדין ר' ישמעאל, אינו דין שלמד בגזירה שווה. פיין, basically זייער א ענדליכע קל וחומר צו פריער. אז קל וחומר איז שטארק גענוג אז ער קען טון עפעס וואס גזירה שווה קען נישט טון, איז קל וחומר אז עפעס וואס א גזירה שווה קען יא טון, קען א קל וחומר זיכער טון. און ממילא דבר הלמד בקל וחומר איז סיי למד בהיקש, סיי למד בקל וחומר. Okay. דבר הלמד בקל וחומר. מאי שלמד בקל וחומר? ס'איז אביסל א funny גמרא. Okay? So, אונז וויל מיר וויסן יעצט אזוי. עפעס איז למד בקל וחומר. Okay, fine. So, אויב איך ווייס נאר A to B מיט א קל וחומר, קען איך יעצט מאכן א unique קל וחומר פון B to C? זאגט מיר יא, ווי אזוי? און איך גיי מאכן א קל וחומר דאס צו prove ן. So לאמיר זען. דא רעדט מען בקל וחומר, מאי שלמד בקל וחומר, זאגט מיר קל וחומר, מה גזירה שווה שאינו למד בהיקש מדרבי יוחנן, מלמד בקל וחומר כדאמרן, קל וחומר הלמד מהיקש מדרבי ישמעאל אינו דין שלמד בקל וחומר, וזה קל וחומר בן קל וחומר. So די גמרא זאגט אז מ'גייט דא מאכן א קל וחומר בן קל וחומר. פארוואס? Basically די זעלבע קל וחומר וואס מ'האט געמאכט ביז יעצט. אז מה דאך א גזירה שווה נישט שטארק גענוג צו קומען נאך א היקש, איז קען גיין, איז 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 און נאך אלץ קען ער זיין אויב איז ער די די ערשטע קען מען נאכדעם מאכן א whatever you want, צו ס'איז א גזירה שווה צו ס'איז א היקש, anything, anything קען קומען נאך א גזירה שווה. איז זיכער א קל וחומר וואס קען אייביג גיין נישט, איז די דעמאלטס קען עס אייביג קומען צווייט אויך. דאס איז וואס די גמרא וויל זאגן. Basically דאס איז די גמרא'ס throughout, דאס איז די גמרא'ס קל וחומר. זאגט די גמרא, איז דאס א קל וחומר בן קל וחומר, ווייל דאס גופא לערנט מען ארויס דורך א קל וחומר. זאגט די גמרא, דאס איז נישט קיין קל וחומר בן קל וחומר, דאס איז קל וחומר בן בנו של קל וחומר, דאס איז א third generation קל וחומר. כ'מיין, so, איז א שטיקל מחלוקת ווי מען לערנט דא. אבער כ'מיין די גמרא'ס קשיא דא איז, אז דו קענסט דאס נישט טון, ווייל דאס גופא איז וואס אונז try ען דא צו prove ן. אונז ווילן מיר וויסן, קען א קל, עפעס וואס איך ווייס נאר דורך א קל וחומר, קען איך ארויסלערנען מיט נאך א קל וחומר? און די גמרא זאגט דו קענסט דאס נישט prove ן דורך א קל וחומר, דורך א קל וחומר אליין. Right? פארוואס ווילסטו דא טון? דו ווילסט מיך זאגן אז די וועג, איך ווייס בעצם נישט די ענטפער פאר דעם, זאגט די גמרא, נאר דורך א קל וחומר קען איך דאס prove ן. יעצט ווי אזוי ווייסטו דאס נאר דורך א קל וחומר? איז דאס איז שוין צופיל קל וחומר'ס, און basically איך קען נישט prove ן די legitimacy פון א קל וחומר דורך א קל וחומר. זאגט די גמרא okay, so עס גייט מאכן נאר איין קל וחומר. מה היקש שאינו למד בהיקש, אי מדרבא אי מדרב הונא מלמד בקל וחומר, מתנא דרבי ישמעאל, קל וחומר הלמד בהיקש, מתנא דרבי ישמעאל, אינו דין שלמד בהיקש, זה קל וחומר, דאס איז נאר איין קל וחומר, און דאס איז okay. און מ'גיימיר דא בלייבן. so איך ווייס אז ס'איז געווען אביסל confusing, אבער עכט עכט עכט, אויב מ'לערנט עמוד ב', עמוד א' זייער קלאר, וואס איך מיין אונז האמיר געטון, איז עמוד ב' reference, איז סך הכל א reference צו עמוד א'. עמוד ב' איז א bunch פון קל וחומר'ס וואס נעמט אלע details פון עמוד א' און ס'מישט עס אין א טאפ. so, ס'איז נישט עק וועלט. דארפסט לערנען גוט עמוד א' און פארשטיין וואס רבי יוחנן זאגט בנוגע היקש און וואס רב פפא זאגט בנוגע די גזירה שוה דארט, און finished. נאכדעם דארף מען אביסל מישן. און מארגן גיימיר ממשיך זיין אביסל אין דעם. און יא, hope you enjoyed.